די שיעור איז היינט בסייעתא דשמיא אויף דף מ ד, אונז זענען אנפאנג צוריק דף מ ג עמוד ב', צוריק ממש אנפאנג, פשוט ווייל ס'איז א חלק המשך פון די סוגיא, תנו רבנן מכר לו בית מכר לו שדה. די גמרא, די גמרא האט עוסק געווען, בעצם די גמרא גייט יעצט ארויף, די גמרא איז ווייטער ממשיך בעצם אין די מימרא פון שמואל, שמואל האט אונז געזאגט הלכות ביי שותפות, שותפות אז זיי קענען מאכן חזקה איינער אויף די אנדערען, זיי קענען מעיד זיין איינער אויף די אנדערען, און און די גמרא האט געהאט אויף דעם א לאנגע סוגיא, און אריינגעברענגט די גאנצע סוגיא פון נוגע בעדות, און די גמרא ברענגט יעצט אראפ א ברייתא. מען וועט זען די גמרא ברענגט א ברייתא, בעצם ווען מען וועט זען אין די ברייתא איז דא בעצם פינף אוקימתות, ווען עס קוקט גוט אין די גמרא זעט זיך דא פינף אוקימתות ווי אזוי איינצוזעצן די ברייתא, און און דרך אגב ס'איז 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 נישט ווער ס'ווער ס'אנאליזירט גוט די גמרא קען זען ס'איז נישט די טיפיקל שפראך פון די גמרא. טייטש איז דא דא איז נישט די טיפיקל שפראך פון די גמרא, און און אזוי ווי מ'זאגט אז זאכן ווי די גמרא בדרך כלל איז לכאורה שפעטערדיגע שפעטערדיגע הוספות, צו ס'איז פון די רבנן סבראי צו ס'איז פון די גאונים אדער אפשר איז עס טאקע יא פון די פון די עורכי הגמרא, אבער מ'זאגט ס'זעהט אויס ווי א מער שפעטערדיגע גמרא, ס'איז נישט ס'איז נישט די געהעריגע שפראך פון די נארמאלע גמרא. און ס'איז אויך א אינטערעסאנטע גמרא, ווייל די גמרא גייט אונז ברענגען א ברייתא, און איך וועל ענק אלע פרעגן פשט אין די ברייתא, וואס זאל מען לערנען פשט אין די ברייתא, און די קשיא אויף די גמרא איז איז גאנץ א שווערע קשיא, ס'איז נישט קלאר וואס די גמרא פרעגט, און די גמרא גייט יעצט צוקומען צו נאך פיר מהלכים דאס צו לערנען, און פארוואס פארוואס זאל מען נישט לערנען ווי די פשוט'ע פשט, און איך האב נישט קיין תירוץ אויף דעם, און איך מיין אז די תירוץ אויף דעם איז אז להגדיל תורה ולהאדירה, דאס איז טאקע נישט, ס'איז נישט ווייל, אונז האבן נישט קיין שום פראבלעם בעצם מיט די ברייתא, און ס'איז פשוט א דוגמא וואס זאגט ס'איז נישט א דוגמא וואס מאכט זיך זייער אסאך אבער מ'זעהט עס אסאך מאל. די ענין פון אוקימתות האבן מיר שוין גערעדט אביסל וואס מיינט די ענין פון אוקימתות. Okay כ'גיי נישט איבערגיין נאכאמאל אבער פשט נארמאל אוקימתא איז דו פרעגסט א באמת א קשיא פון ערגעץ אויף א דין וואס דו זאגסט מאכסטו אן אוקימתא. Okay יעצט זאלסטו קלערן צו די תנא האט טאקע געמיינט דאס צו נישט אדער ס'איז א שיינע אופן וויאזוי אזוי מ'האט געשמועסט אז ווי די מאירי זאגט חסורי מחסרא איז א אופן ווי מ'דינגט זיך נאר ס'איז א געוויסע מין מהלך וויאזוי מ'דינגט זיך געוויסע מין שפראך וויאזוי מ'דינגט זיך. דאס קען מען רעדן, אבער איך זאג די גמרא ביי אונז איז אבער א גמרא וואס האט נישט קיין שום קשיא אויף עפעס, מען נעמט א ברייתא און מען קען ווען לערנען פשוט פשט די ברייתא, און אויף דעם קומט מען מיט פיר נאך פשטים צו לערנען פשט אין די ברייתא, און ס'זעט אויס וואס אזא דארף מען זאגן אזוי ווי די רשב"א זאגט אסאך מאל, ס'איז להגדיל תורה ולהאדירה, ס'איז סך הכל גענומען א ברייתא, מען האט געקענט באשטיין אויסצושמועסן כל מיני אינטערעסאנטע נושאים וואס קומען אריין וואס מ'דארף נעמען א צד אין דעם, אויב מ'וויל מפרש זיין די ברייתא, but דאס איז די, דאס איז די, זאג, כ'האב נישט קיין בעסערע תירוץ אויף די שאלה מער ווי דעם, ס'איז נישט ווייל ס'איז בעצם זייער שווער, יא, ס'איז בעצם זייער שווער ווייל בדרך כלל איז די גמרא בדרך כלל ווען די גמרא מאכט אן אוקימתא קומט מען בדרך כלל צו מיישב זיין א געוויסע זאך נאך עפעס א דין וואס מ'האט געזאגט און ס'שטימט נישט מיט יענע זאך, אבער ביי אונז אין די סוגיא איז בעצם שעשועי דאורייתא, אזוי זעט עס אויס, plain שעשועי דאורייתא. ווייל ס'איז נישט דא גארנישט שווער בעצם וואס איז בעצם שווער. Okay לאמיר זען. איז לאמיר זען קודם די ברייתא. זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, תנו רבנן, מכר לו בית, תנו רבנן, מכר לו בית, מכר לו שדה. ווען איינער פארקויפט פאר א מענטש א פעלד אדער א אדער אדער א פעלד אדער א הויז, און איינער קומט מערער זיין און זאגן אז די פעלד איז זיינס, איינער קומט מערער זיין און זאגן פאר די לוקח אז דו האסט נישט וואס צו זיין דא, איז אין מעיד לו עליה, קען נישט די מוכר, איז אויב למשל די מוכר וויל זיך מצטרף זיין מיט נאך א עד צו מעיד זיין אז די פעלד באלאנגט צו די קונה, קען ער נישט קען ער נישט מעיד זיין, מפני שאחריותו עליו, ווייל ער האט ווייל ווייל אויף אים ליגט די אחריות פון די הויז און די פעלד. און פשטות ממילא קומט אויס אויב ס'איז אחריותו עליו איז בפשטות איז ער א נוגע, ממילא אז ער איז א נוגע בעדות איז ער פסול, אזוי האבן מיר געהאט די סוגיא נוגע בעדות איז פסול. טאמער אבער מכר לו פרה האט ער פארקויפט א קי אדער מכר לו טלית, און ס'קומט איינער איז מערער די פרה אדער טלית איז זיינס, איז מעיד לו עליה, דעמאלטס קען דער מוכר יא גיין מעיד זיין אויף די אז ס'איז די לוקח'ס, מפני שאין אחריותו עליו, ווייל ער האט נישט קיין אחריות אויף דעם, ממילא איז ער נישט קיין נוגע. איז בפשטות, לאמיר מאכן סדר, פשטות וואס איז פשט אין די גמרא? פשטות פשט אזוי, מכר לו בית מכר לו שדה אין מעיד עליה מפני שאחריותו עליו מיינט אז דער מוכר קען נישט מעיד זיין לטובת די קונה קעגן אן דערויסנדיגע מערער ווייל ער איז א נוגע בעדות, ער האט אינטערעס, פארוואס? ווייל אויב מען וועט אוועקכאפן, דער מערער וועט אוועקכאפן די פעלד פון די קונה וועט דער מוכר וועט דער מוכר דארפן מפצה זיין די לוקח, יא? מכר לו פרה מכר לו טלית מעיד עליה מפני שאין אחריותו עליו מיינט. אז אין א אופן פון מטלטלין קען דער מוכר יא מעיד זיין, ווייל אפילו מ'וועט אוועקנעמען די חפץ פון די קונה וועט ער נישט מוזן אים באצאלן די געלט, און ממילא פארדינט ער גארנישט פון די עדות אז ס'בלייבט די חפץ ביד הלוקח. לויט דעם איז פשוט פשט מפני שאחריותו עליו מיינט די אחריות כלפי די קונה ליגט אויף די מוכר, יא דאס איז פשוט פשט אין די ברייתא. דעם פרעגט די גמרא א קשיא, מאי שנא רישא ומאי שנא סיפא? און די אמת איז אז די גמרא'ס קשיא איז זייער א מאדנע קשיא, וואס איז שאלה מאי שנא רישא ומאי שנא סיפא? די ברייתא זאגט דאך קלאר וואס די חילוק איז, די ברייתא זאגט אז ביי קרקע האט ער אחריות, ממילא ביי זוי איז דא א פראבלעם, און ביי מטלטלין וואס האט נישט קיין אחריות, די ברייתא זאגט עס קלאר, ס'איז נישט אזוי ווי מאי שנא מאי שנא סיפא. קומט דער רשב"ם, דער רשב"ם וועגן דעם איז דער רשב"ם מפרש אז די קשיא פון די גמרא איז נישט פארוואס די ברייתא כאפט, די קשיא גמרא איז א אנדערע מין קשיא, די קשיא גמרא איז נישט מאי שנא רישא מאי שנא סיפא, אונז פארשטייען מיר זייער גוט די חילוק, די קשיא נאר פארוואס כאפט אן די ברייתא, פארוואס כאפט נישט אן די ברייתא אז די חילוק איז יש לו אחריות ואין להם אחריות לנכסים, וואס כאפט מען אן בית ושדה אדער פרה וטלית, ווייל די פשט איז בעצם זאגט דער רשב"ם, בית ושדה שלא באחריות האט האבן די זעלבע דין ווי פרה וטלית באחריות, און להיפך, יא? ממילא, אזוי איז דער רשב"ם מסביר, דער רשב"ם איז אזוי מסביר ווייל דער רשב"ם האט א פראבלעם וואס די קשיא פון די גמרא איז, אבער באמת וויל איך זאגן כפשוטו, די קשיא הייבט זיך נישט אן, ווייל כפשוטו, די ברייתא רעדט אין א נארמאלע, אין א נארמאלע פעלער, נארמאלע circumstances, יא, בדרך כלל איז אחריות דא אויף קרקע און אויף מטלטלין נישט דא קיין אחריות, יא, דאס איז בדרך כלל, יא, און ממילא איז, כ'מיין ס'איז לכאורה ברור אז די פשוט'ע פשט אין די ברייתא איז כפשוטו, די ברייתא אליינס זאגט פשט, מפני שאחריותו, פרעגסט א שאלה זאל אנכאפן יש אחריות אין אחריות און נישט זאגן א חילוק פון בית, מען רעדט בדברי בהווה, בדרך כלל ווען א מענטש קויפט א הויז אדער א פעלד, ס'איז א expensive זאך, נעמט ער אחריות, און אפילו מען נעמט נישט קיין אחריות, איז דא א צד אחריות טעות סופר, וואס דאס איז שוין, דאס איז סוגיות אין בבא מציעא אין די ערשטע פרק, און פרה מטלטלין בדרך כלל נעמט נישט קיין אחריות, און דאס איז פשוט פשט אין די ברייתא, ממילא די גאנצע שאלות הייבן זיך נישט אן, okay דאס איז פשוט פשט אין די ברייתא, אבער. אזוי האב איך געזאגט, להגדיל תורה ולהאדירה, איך האב נישט קיין אנדערע תירוץ, איך ווייס נישט פונקטליך פארוואס די גמרא דארף אריין גיין, ווייל דאס איז קלאר אז אלע תירוצים די גמרא ענטפערט איז תירוצים וואס איז נישטא קיין גרעסערע דוחק פון דעם, עס איז נישט, ס'איז ממש שווער, ס'איז שווער די תירוצים, די תירוצים, סאו פארוואס זאל מען עס דארפן אריינקוועטשן ווען מ'קען ווען בלייבן מיט מער א פשוט'ע פשט און זאגן יא מ'רעדט בהווה ווייס איך מיין און געענדיגט, so די תירוץ איז ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט די ברייתא וואס איז זיי שווער וואס דאס ברענגט זיי צו זאגן. נאר וואס דען, ס'איז די דינים וואס זיי ווילן דא אויסשמועסן וואס דאס ווילן זיי מער ארום רעדן. און ווייטער, חז"ל רעדן אייביג בדרך משא ומתן. חז"ל, אזוי דאס איז דאס איז די וועג פון חז"ל. און ס'איז נישט די וועג ווי אונז רעדן. אונז וואלטן געוואלט רעדן אויף די נושא, מ'וואלט נישט געוואלט אריינקוועטשן אין א ברייתא און אזוי רעדן. אבער דאס איז א חלק פון די שיח ווי אזוי חז"ל רעדן. אונז דארפן, אונז דארף זיך אביסל מער זיך, כ'מיין חז"ל וויל נישט זאגן חז"ל אלס א אלס א באופן כולל. אבער איך מיין די דאס איך זאג די די סגנון פון די מין קשיות קען מען זעהן ס'איז נישט די typical סגנון פון פון די גמרא, איך מיין די בית מדרש האט אזא מין וועג פון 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 דן זיין, טאמער זיי ווילן כאילו דן זיין חידושים ווילן זיי עס כאילו דן זיין אין א ברייתא כאילו, אזוי זעט עס אויס, כ'האב נישט קיין אנדערע תירוץ אויף דעם פארוואס מען דארף אזוי גיין, על כל פנים איז זאגט די גמרא איז די גמרא קומט קודם די ערשטע תירוץ צו רב ששת, רב ששת מאכט אן אוקימתא. טייטש זאגט אזוי, רישא, די רישא פון די ברייתא רעדט מען, אונז האלטן דף מ"ג עמוד ב', וואס איז יעצט אנגעקומען, איז די גמרא זאגט אזוי, רישא, די רישא פון די ברייתא רעדט מען, בראובן שגזל שדה משמעון, ראובן האט געגזלט א פעלד פון שמעון, ומכרה ללוי, און נאכדעם געגאנגען ראובן האט פארקויפט די פעלד פאר לוי. ואתא יהודה, עס קומט יהודה, יהודה איז א דריטע party, וקא מערער, און ער איז מערער אז די פעלד איז זיינס. יא, און אויף דעם מין אופן זאגט די ברייתא אז דלא ליזיל שמעון לאסהודי ליה ללוי, אז שמעון די נגזל, שמעון די נגזל, יא, אונז האבן געשמועסט די מעשה איבער פארוואס אז ראובן האט געגזלט א פעלד פון שמעון, יא, אויף דעם זאגט די ברייתא פארוואס אז דלא ליזיל שמעון, אז דלא ליזיל שמעון לאסהודי ללוי, שמעון קען נישט גיין מעיד זיין זיך צאמצושטעלן, שמעון קען נישט גיין זיך צאמצושטעלן מיט נאך א עד מעיד זיין לטובת לוי, פארוואס? דניחא ליה דהדרא, ווייל. איך זאג אז אז ער האט א נגיעה, ער האט א נגיעה אז דער פעלד זאל בלייבן ביי לוי, ווייל דורך דעם האט ער מער hope צו צוריק קומען צו אים, און ממילא איז איז דא א פראבלעם פון נגיעה בעדות, okay? So נאכאמאל, בעצם ער מאכט דא אן אוקימתא, וואס נישט וואס רעדן אז מ'גייט דא אריינלייגן אפאר מענטשן דא אין די ברייתא, וואס פשוט פשט אין די ברייתא איז נישט דא אפאר מענטשן, פשוט פשט אין די ברייתא האט מען געשמועסט איז דא צוויי מענטשן, א מוכר מיט א לוקח, א דריי מענטשן, א מוכר, א לוקח, און א מערער, okay? So אבער ער לייגט דא אריין, קודם כל לייגט ער דא אריין אז חוץ פון די מוכר, די לוקח, די מערער, יא, איז דא אויך דא נאך א מענטש, אז דער מוכר אליינס איז א גזלן. מוכר האט געגזלט, האט געגזלט, יא. סאו ס'איז דא א גזלן, און ס'איז דא פון וועם מ'האט געגזלט. סאו בעצם לייגט ער אריין צוויי מענטשן, צוויי עקסטערע מענטשן לייגט ער אריין וואס אונז האבן נישט געהאט ביז יעצט, אקעי? לייגט אריין נאך צוויי מענטשן. און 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 בעיסיקלי וואס ער זאגט איז, לאמיר טייטשן די ברייתא, מכר לו בית, מכר לו שדה, איז ווער אין מעיד לו? מיינט די נגזל קען נישט מעיד זיין, יא די נגזל שמעון קען נישט מעיד זיין פאר די קונה פון די גזלן, יא, קעגן א דרויסענדיגע מערער, מפני שאחריותו עליו, יא, מפני שאחריותו עליו, יא, יעצט די אמת איז אז ס'איז מורא'דיג שווער צו פארשטיין די ווערטער מפני שאחריותו עליו, וואס מיינט מפני שאחריותו עליו? מ'רעדט יעצט פון וועם? מ'רעדט יעצט פון די נגזל, וואס מיינט אחריותו עליו לויט די פשט? וואס מיינט די ווערטער? יא? וואס מיינט אחריותו עליו? עפעס, די רשב"ם שטעלט זיך אויף דעם, די גמרא שפעטער וועט זיך בעצם שטעלן אויף דעם, יא? עפעס אזא מין דארף מען אריינקוועטשן אז לויט דעם, לויט די גמרא פארשטייט יעצט, וואלט די גמרא פארשטאנען אז מפני שאחריותו עליו מיינט צו זאגן אז ווייל ווילאנג ס'איז ביי לוי האב איך האב איך א אחרית, האב איך א האופ, אזוי ווי יש אחרית ותקווה, נישט מער נישט אן אחריות, יא, ס'איז עפעס אזוי מ'שפילט זיך ארום א פלעי מיט ווערטער, ס'איז אזוי, יעצט די גמרא וועט פרעגן שוין פארוואס האט ער מער האופ ווען ס'ליגט ביי לוי, די וועג ווי ער קען עס ארויסנעמען פון לוי קען דאך עס אויך ארויסנעמען פון יהודה, אקעי, באט דאס איז די שאלה פון די גמרא, אבער לויט דעם איז עס אזוי מלשון אחרית ותקווה וואלט איך געזאגט, אז בדרך דרוש אזוי ווי, דאס מיינט אחריותו עליו, יא. יעצט כאפט זי ווי ווייט ס'גייט אוועק פון די פשוט'ע ווערטער פון דער ברייתא, וועגן דעם איז א זייער אינטערעסאנטע זאך. על כל פנים אזוי זאגט די גמרא, אמר רב ששת רישא בר ראובן שגזל משמעון ומכרו ליה ואתא יהודה וקא מערער דלא ליזיל שמעון לאסהודי ללוי דניחא ליה דהדרא. און די גמרא איז נאכנישט מסביר, אקעי סאו וואס ביסטו יעצט מסביר די סיפא פון די ברייתא מכר לו פרה וטלית, דאס גייט מען שוין זען אין די המשך, וויאזוי מ'וועט מסביר זיין מכר לו פרה וטלית זיין די נעקסטע שלב מסביר צו זיין וויאזוי מ'איז מסביר די המשך. אבער די גמרא גייט קודם אריינהאקן, אזוי ווי אייביג, קודם אריינהאקן, און קודם לאמיר זען די חלק צו מ'פארשטיי מער וואס דו האסט יעצט געזאגט. זאגט די גמרא אזוי, פרעגט די גמרא, איז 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 די גמרא האט א קשיא, לאמיר מסביר זיין, מען האט דא שוין אריינגעלייגט צוויי מענטשן, מען האט דא בעצם געזאגט פשט מפני שאחריותו עליו וואס איז מער בדרך דרוש ווי בדרך פשט, יא, אבער דעם איז נאך אלץ נישט גענוג, דאס הייסט די פשט האט נאך אלץ נישט קיין פיס אן נאך אריינלייגן אוקימתות. דעם זאג איך, דאס איז נישט די טיפיקל אוקימתא. די טיפיקל אוקימתא איז אקעי מאכט אן אוקימתא. אבער נישט אזוי ווי דא, וואס איז אוקימתות על גבי אוקימתות על גבי אוקימתות, און פארוואס? מען האט נישט, מען האט ניטאמאל קיין איין שאלה פון עפעס א דין אויף עפעס. יא, סך הכל, לאמיר שוין זאגן אז די הערה איז א שטיקל הערה, פארוואס שטייט נישט א חילוק אחריות נישט אחריות, און די תירוץ אז מען רעדט דא בהווה איז לאמיר זאגן אביסל צו פשוט, לאמיר זאגן, איז דאס סך הכל א שאלה אז וואס אז פשיטא, כאילו, לאמיר זאגן, אבער פאר דעם וואס מען טוט, קוק וואס מען טוט וועגן דעם, יא. איך זאג נישט אז איך פארשטיי עס, איך פארשטיי נישט דעם מין וועג, אבער איך זאג נאר וואס ס'איז, קודם זעהן וואס ס'שטייט דא, מ'מוז דאך פארשטיין, דאס איז דער וועג וויאזוי, דאס איז זייער שפראך, דאס איז זייער שיח, דאס איז זייער שיח, דאס איז שיח פון די גמרא, אבער כדי צו צו כאפן די שיח פון די גמרא, דארף מען עס פשוט מדגיש זיין. על כל פנים, טענה'ט די גמרא, איך פארשטיי נישט, קודם פרעגט די גמרא א פשוט'ע קשיא, די גמרא פרעגט איך פארשטיי נישט, כיוון דאסהיד ליה דלוי, אויב שמעון איז מעיד, לטובת לוי, און ער געבט א עדות לטובת לוי אז די פעלד איז זיינס, אנדערע ווערטער קעגן די טענה פון יהודה, איז אויב אזוי היכי מצי מפיק ליה מיניה, ווידער וועט ער נאכדעם קענען גיין און עס ארויסנעמען פון לוי'ס הענט, ער האט דאך מעיד געווען אז די פעלד איז לוי, און אז דא איז ביי דין כמאה עדים דמי, און ממילא איז בעיסיקלי די שאלה איז, וואס זאגסטו אז ער קען נישט מעיד זיין ווייל ער האט א נגיעה, ער האט נישט קיין שום נגיעה, ס'גייט דאך לויט דעם קיינמאל נישט צוריק צו קומען צו אים די פעלד. ענטפערט די גמרא אז די גמרא זאגט אז וואס אז די צוויי תירוצים, אדער זאגט מען די גמרא זאגט א אוקימתא, אז ס'איז נישט גענוג צו זאגן די אוקימתא אז דער נגזל דער וואס איז מעיד איז נישט גענוג, מ'דארף מאכן א אוקימתא ער ניטאמאל מעיד באמת אז ער יא, ער איז מעיד יענער נישט יא, דאמר ידענא דהאי ארעא דלאו יהודה, איך ווייס אז די פעלד איז נישט יהודה, דאס ווייס איך יא, לאמיר זאגן ער איז מעיד אז וואס אז די עדים וואס יהודה האט געברענגט זאגט די רשב"ם זענען גזלנים, יא זענען גזלנים זענען פסולי עדות, בקיצור א וועג ווי ער נעמט אוועק יהודה פון דא, און דאס מיינט ער מעיד לטובת לוי, אבער נישט אין א וועג ווי ער געבט לוי דעם זכות, ער נעמט אוועק יהודה'ס זכות, און ממילא איז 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 וואס מען וואלט ווען ווען מען וואלט גענומען זיין עדות וואלט מען עס געשטעלט און וואלט נישט געלאזט יהודה עס ארויסנעמען, און נאכדעם וואלט ער געגאנגען ברענגען זיין פרוף אז וואס דא געשען מ'האט אים בא'גנב'עט, און אזוי איז אנגעקומען צו לוי און נאכדעם האט ער עס ארויסגענומען, ממילא וועגן דעם זאגט מען עס איז נוגע בעדות. זאגט די גמרא, יעצט פרעגט די גמרא א אנדערע קשיא, יא סאו מ'האט שוין איינגעזעצט די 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 מ'האט שוין איינגעזעצט אז אז מסביר געווען אז. איך וויל עס נאר כאפן, חוץ פון אריינלייגן נאך צוויי מענטשן, חוץ פון צו זאגן לאחריותו עליו איז א דוחק, איז אויך דאס וואס שטייט אויף אז מעיד זיין רעדט מען נישט מעיד זיין. דירעקט אז ס'איז טאקע זיינס, מיינט זיין אפצושלאגן יענעם, אקעי? אפצושלאגן יענעם, אקעי? אפצושלאגן די מערער, די די נייע פארטי וואס וויל אריינקומען. אבער ביי דעם איז דאך אלץ נישט גענוג, טענה'ט די גמרא, פארוואס? ווייל אויב דו זאגסט אז וואס? אז ער איז א נוגע, פארוואס? ווייל נאכדעם וואס מ'וועט עס שטעלן ביד לוי וועט ער קענען אויפווייזן מיט proof אז ס'איז זיינס, אנדערע ווערטער, אז וויאזוי ס'איז אנגעקומען צו לוי איז נישט legitimate ווייל ראובן האט עס בעצם גע'גנב'ט פון אים, איז די זעלבע וועג קען ער דאך טון ווען ס'וועט ליגן ביי יהודה. און ממילא טענה'ט די גמרא איז ווייטער פארוואס איז ער א נוגע זאל נישט זיין קיין נוגע וועגן דעם, יא? איז די גמרא מאכט נאך אן אוקימתא, אוקימתא, יעצט האלט מען שוין אוקימתא על גבי אוקימתא על גבי אוקימתא, און נאר דעמאלטס וועט די גמרא האבן עפעס א מובן אין די מהלך. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, ובההוא זכותא, מיט די זכות, מיט די רעכט, דקא מפיק מלוי, יא, וואס ער נעמט ארויס פון לוי, יא, איז ליפקא מיהודה, מיט די רעכט, מיט די זכות וואס ער נעמט ארויס פון לוי, אז ער proof ט אז וואס אז בעצם ראובן האט עס גע'גנב'עט פון אים, קען דאך עס ארויסנעמען פון יהודה אויכעט, מיט די זעלבע טענה. ער וועט ברענגען עדים אז די פעלד איז געווען זיינס און ראובן האט עס גע'גזל'ט, און מיט די זעלבע עדים קען ער דאך ארויסנעמען פון יהודה אויכעט. און אויב אזוי פארדינט ער דאך גארנישט פון דעם וואס די פעלד בלייבט ביי לוי, פארוואס זאגסטו ער פארדינט אז די פעלד בלייבט ביי לוי, אז דו זאגסט יעצט הייסט ער א נוגע? ענטפערט די גמרא אז דאמר ער זאגט השני נוח לי הראשון קשה הימנו, אז מען חושש אז שמעון זאגט אז אז טייטש איז די ראשונים רעדן אויס, רוב ראשונים רעדן אויס אז אז אז. שווערע מענטש. איז אז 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 די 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 ראשונים רעדן אויס אז מען מוז נישט זאגן אז מען רעדט דווקא אזא היכי תמצא ווען יענער איז א שווערע מענטש. די גמרא זאגט איך קען שוין נישט נעמען זיין עדות ווייל איך קען זאגן אז ס'איז דא אמאל פארוואס איך זאל קענען זען א נגיעה, טייטש אזוי אין א געוויסע וועג לויט ווי די ראשונים רעדן אזוי אויס, אסאך ראשונים וואס רעדן אזוי אויס, די ראשונים זאגן ניין, ס'קומט אז מ'רעדט אזא מין פאל, אז מ'רעדט א מין פאל ווי יענער איז א שווערע מענטש און דער אנדערער איז נישט אזא שווערע מענטש, מיינט אז אים ענדערש ער זאל בלייבן ביי לוי, מיינט ער האט א נגיעה. אבער דאס איז איין וועג, אבער אנדערע רוב ראשונים לערנען פשט ניין, אז בכל אופן קענסטו נישט פרעגן וואס איז די נגיעה, לכאורה מען ביידע מענטשן קענען ארויסנעמען, ניין ווייל אייביג דא אנדערע מיני מענטשן, אפילו ער זאגט נישט אז דא איז די מעשה ער איז שווערער דאס, ס'איז דא אייביג uniqueness פון יעדע מענטש וויאזוי מען קען איהם ארויסשטופן, און obviously אז ער, איך דארף האבן די צד, און איינמאל כ'האב די צד איז שוין אפילו א נגיעה וואס איך זאג ס'איז גאנץ א שוואכע נגיעה, לאמיר כאפן, די נגיעה איז גאנץ א שוואכע נגיעה. ס'איז א נגיעה ווען בעצם האט ער proof, נאר וואס דען אפשר איז easier, פון די ראשונים זעה איך פון דעם אז ס'דארף נישט זיין א נגיעה וואס ער פארדינט ממש געלט, any אינטערעס וואס ער האט מאכט בעצם אז אז דער מענטש קען נישט זיין א עד א עד אויף די זאך, אפילו א ווייטע אינטערעס, אפילו ס'איז נישט אזא, דא זעט מען בעצם אפילו א ווייטע אינטערעס קען נישט זיין די זאך. וואסערע עדות זאגט ער דא אז ס'איז זיינס? ער קומט זאגן עדות למשל אז ס'איז נישט יהודה'ס האט די גמרא געזאגט, ער זאגט אז יהודה'ס עדים וואס יהודה'ס האט געברענגט עדים צו זאגן אז יהודה'ס זענען געווען גזלנים און זענען פסול לעדות, אדער ער זאגט יהודה'ס עדים זענען מעיד זענען געווען צוזאמען מיט אים. ס'איז אביסל אינטערעסאנט ווייל מען ווייסט אז ער, פארוואס פארוואס מען ווייסט אז ער איז א אז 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 ער האט א נגיעה ווייל ס'איז געווען זיינס אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן פון אים, די גאנצע מעשה מאכט נישט קיין מען ווייסט עס ווייל ער פארציילט עס אבער ער האט נישט געברענגט קיין proof צו דעם, יא יא. מען ווייסט עס ווייל ער פארציילט עס, ער פארציילט אבער ער האט נאכנישט געברענגט קיין proof, יא. אבער עס פארציילט פאר בית דין. יא, וואס א חילוק, אבער בית דין קען גארנישט טון מיט דעם, בית דין קען גארנישט טון מיט דעם. ס'איז אביסל אזוי אינטערעסאנט ווייל זאג דעמאלטס. ברענג יענע case צו בית. ברענג שוין דיינע עדים, ברענג שוין דיינע עדים. So obviously, דאס האט יואלי נעכטן געפרעגט בעצם, כאילו וואס איז די גאנצע, אבער די תירוץ איז, obviously קען זיין אז ער האט נאכנישט די עדים יעצט די proof אויפן פלאץ, און אבער דאס זאגט די גמרא, ער זוכט זיך כאטש manipulate ן אז כאטש זאל בלייבן ביי לוי, ער האט זייער מורא, ער קען יהודה, ער ווייסט יהודה איז אסאך שווערער, איינעם צו ליגן ביי אים און ברענגען די proof. ווייל די גמרא זאגט כיוון דאתי לוי היכי מצי מפיק מיניה. יא. טאמער בית דין ווייסט אבער אז ער האט די טענה. בית דין ווייסט נישט גארנישט. ער זאגט יעצט זאגט ער ער פארציילט א בית דין אבער בית דין קען נישט אננעמען וואס ער זאגט. מ'גלייבט אים אויף עפעס א מעשה. ניין מ'גלייבט נישט אויף די מעשה, מ'גלייבט אים נישט אויף די מעשה, מ'קען גארנישט טון act לויט די מעשה. אבער לדבריך, יא, אונז קען מען דיך נישט אויסהערן ווייל דו ביסט א נוגע דא, יא, אבער. וואס? ער איז א נוגע ווייל ער האט געזאגט ער איז א נוגע. Right, ס'האט נישט צו טון. איז ער למעשה א נוגע, יא? דאס האט מען גערעדט, ס'איז א שווערע גמרא, ס'איז א קומט אויף דורך, קומט אויף דורך, קומט אויף. But דאס איז נוגע יעדעס מאל. דו accept סט זיין טענות און דורך דעם, so either you accept איז עס א נוגע אויב נישט איז עס נישט קיין נוגע. It goes hand דעסוועגן א מיגו'דיגע קשיא קענסטו פרעגן כאילו. ווען ער קומט צו פארציילן בית דין און. ער איז נאר א נוגע וועגן זיין אייגענע ווערטער. ער האט דאך געהערט א noise, האט זיך אויסגעלאשן? ניין ס'איז מיין phone, מיין phone. אה okay נו. וואס? ס'איז א שאלה, okay. זאגט די גמרא ואיבעית אימא, אדער איך דיך ענטפערן אז מ'רעדט דא באופן אז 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 אויב די סיבה וואס שמעון האט אינטערעס אז ס'זאל בלייבן ביי לוי און נישט ביי יהודה ווייל ער האט א פראבלעם אז פון יהודה וועט עס נישט קענען ארויסנעמען ווייל דאית ליה סהדי למר ואית ליה סהדי למר ס'דא עדות זענען מעיד לטובת שמעון און ס'דא עדות זענען מעיד לטובת יהודה. ממילא איז ואמור רבנן ארעא היכא דקיימא תיקום, וויבאלד דא דא אזוי ווי א תרי ותרי, איז וואס וואס ס'גייט דא זיין איז אז ווער ס'גייט זיצן אין דעם, ער גייט זיין דער וואס גייט עס געווינען. מ'גייט מ'גייט עס געבן פאר די מחזיק, יא, ממילא איז ווען אויב לוי איז דארט, לוי ווייסט ער קען ארויסטראסקען, ווייל לוי וועט נישט האבן קיין שום, ער וועט אים זאגן, קוק, ס'איז דא א, אבער יהודה, אויב יהודה וועט זיך אריינזעצן וועט מען שוין נישט ארויסטון פון יהודה, וועט מען שוין נישט ארויסטון פון יהודה, ווי דער רשב"ם איז מסביר, לשון רשב"ם, איבער סיי מלאכה לא מצא שמעון לאפוקי מיהודה כגון ראובן דאית ליה סהדא לשמעון שהשדה שלו ואית ליה סהדא ליהודה שמכחישין לעדי ואומרים שהשדה של יהודה ואמור רבנן בכל ספק דין קרקע היכא דקיימא ארעא תיקום שלא יוציא בית דין מיד המחזיק דקאמר רב פלוגתא דרבה ורב יוסף יא זאגט ער איז איז ממילא איז אבער אזוי טענה'ט די גמרא אז וואס אז דאס איז א נגיעה אז ס'זאל אז וועגן דעם האט ער א נגיעה אז ס'זאל בלייבן ביי זאל בלייבן ביי לוי און נישט און נישט און נישט און נישט ביי יהודה און נישט ביי יהודה יא. סתם ווען איך זעה די רשב"ם אזוי ווי אזא שיינע רשב"ם, די רשב"ם איז אזוי שיין מסביר אין דעם, איך טראכט אביסל צו מיר אזוי ווי דא רש"י, יא רש"י איז מער קורץ אזוי ווי קורץ, און אזוי ווי קלאר עס קענען פארשטיין די גמרא אבער נישט מער, און די רשב"ם אזוי ווי רעדט אויס, האט אביסל אזוי ווי ארטסקרול מיט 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 שטיינזאלץ, שטיינזאלץ איז מער אזוי ווי רש"י, ארטסקרול אזוי ווי רשב"ם אביסל, אזוי מיין איך, ניין? די זאך, רשב"ם אזוי ווי נישט גענוג די, רשב"ם אזוי ווי די הערות, די פירוש מיט די הערות אזוי ווי, נישט געווען קיין footnotes דעמאלטס, סאו בעצם איז אזוי ווי, ס'איז מער אזוי ווי די ארטסקרול איז ווייניגער רש"י איז מער רשב"ם'דיג, די שטיינזאלץ איז מער רש"י, ווייסט איך מיין אזוי ווי קלינגער אויפן פלאץ. שוין, על כל פנים, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אזוי. יעצט פרעגט די גמרא א קשיא אויף רב ששת, רב ששת, רב ששת פרעגט די גמרא אזוי, פרעגט די גמרא אז פארוואס האט רב ששת געדארפט, רב ששת האט דא געמאכט אז דא געווען בעצם א chain פון פיר מענטשן, די נגזל, די גזלן, דער וואס קויפט פון דעם, און די מערער החיצוני, יא, בעצם מ'וואלט געקענט בלייבן, וואס דארפסטו אריין, גמרא זאגט וואס דארפסטו אריינלייגן, האסט א body count פון פיר, יא, יעצט קענסטו אריינלייגן דריי, דארפסט נישט אריינלייגן פיר, יא, קענסט אריינלייגן דריי, קענסט מאכן די נגזל, די נגזל, די גזלן, יא, די נגזל, די גזלן, און די מערער. און דו דארפסט נישט בכלל אריינלייגן, דארפסט נישט בכלל אריינלייגן די וואס האט געקויפט פון די גזלן, קענסט זאגן באופן, דארפסט נישט אריינלייגן לוי, קענסט אריינלייגן די ראובן, שמעון, יהודה. יהודה דארף מען אייביג האבן, יהודה איז מערער. איך דארף נישט האבן דעם דעם לוי אינמיטן, ווייל איך ס'איז מיר גענוג צו האבן נגזל, גזלן, מערער, און ווייטער די נגזל וועט נישט קענען מעיז זיין לטובת די גזלן, לאמיר זאגן ער האט א אינטערעסע אז בלייבן ביי די גזלן קעגן די מערער, די זעלבע אינטערעס, די זעלבע זעלבע חשבון. יא זעלבע, וואס? זעלבע חשבון, יא. און פארוואס פריער שטימט יא אחריות? די קאנצעפט, די ווארט, ס'איז א borrowed word. ס'איז שווערער צו נוצן, יא, זאגסטו, זאגסטו, שאחרי, אבער אפשר מיינט עס אויך אז ער האט מער hope ווען ס'ליגט ביי די, ביי די, איך האב פריער געוואלט טענה'ן, איך האב פריער געטייטשט אחריות, אין הכי נמי, לאמיר זעהן, זאגט די גמרא, ולוקמיה בגזלן, לאמיר עס איינזעצן ביי א גזלן, האבן מיר געשמועסט, יא, קיצור, וואס דארף מען אריינלייגן די chain פיר מענטשן, מ'קען בעצם ארויסנעמען איינעם פון די chain, יא, ווי טענה'ט די גמרא. ענטפערט די גמרא אז משום דקבעי למיתנא סיפא, די גמרא האט געזאגט אז אין הכי נמי, ס'איז אלס די סיפא, פארוואס? ווייל אין די סיפא, ווייל אין די סיפא ווי הייסט נאך, יא, די גמרא משום דקבעי למיתנא סיפא שטייט מכר לו פרה או מכר לו טלית, דדווקא מכר, דארט מוז מען רעדן א פאל פון מכר, דהוה ליה יאוש ושינוי רשות, אבל לא מכר דהדרא לא. תנא רישא נמי מכר. דאס הייסט די גמרא ביז יעצט האט נאר מסביר געווען די רישא, די גמרא האט נאכנישט מסביר געווען די סיפא. און די גמרא האט יעצט געזאגט געמאכט א קומטוס על גבי א קומטוס אזוי ווי מיר האבן געזען, יא, און די גמרא זאגט אז בעצם, בעצם דאס הייסט נאך, בעצם זאגט די גמרא אז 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 בעצם זאגט די גמרא אז וואס אז אז. יא, א רגע, פאר כ'גיי דיר. ס'איז גמרא געוואלט א קשיא ולוקמה בגזלן. סאו איך וויל ארויסברענגען איז, בעצם געבט אונז די גמרא, אונז האבן ביז דערווייל געהאט א פשוט פשט אין די ברייתא, אונז האבן געהאט רב ששת'ס פשט, יעצט האלט איך שוין מיט די דריטע מהלך ווי צו קענען לערנען די ברייתא, אן אריינלייגן דעם קונה, יא, איך זאג נאר, מ'זעט אין די גמרא מציע אזא פשט, יא, די גמרא ווייטער מציע אזא פשט. מה זאגט די גמרא אז די סיפא, פארוואס די סיפא? סיפא איז געשטאנען אז וואס? וואס איז געשטאנען אין די סיפא? ס'איז געשטאנען אז מכר לו פרה אדער טלית, איז געשטאנען אז וואס? אז מכר לו פרה מכר לו טלית איז געשטאנען אז וואס? אז דעמאלטס קען ער יא מעיד זיין מפני שאין אחריותו עליו, אז די אחריות איז נישט אויף אים, יא? געדענק איך האב אמאל געזען אין שיח ספר קודש פון די פוילישע דארט ברענגט ער דארט אז די חידושי הרי"ם האט געלערנט ביי די פלאצקע גאון, די חידושי הרי"ם איינער פון די רעבעס חידושי הרי"ם איז געווען די פלאצקע גאון, עס איז דא ספרים סגולה בתי מדרשים. איז די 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 פלאצקער געווען א גרויסע גאון און דאס. איז געשטאנען אביסל אז ס'איז געווען אמאל אז ביי די סוגיא פון פרה וטלית האט דער פלאצקער גאון געמאכט כל מיני פלפולים אופנים וויאזוי מ'קען מסביר זיין די ברייתא נאך אופנים אזוי ווי כ'האב געזאגט די גמרא זיכער ער האט געכאפט די גמרא ער האט געכאפט די סוד פון די גמרא די גמרא דא קומט דאך סתם צו זוכן אופנים אז ער איז געקומען זאכן אזוי ווי בית יוסף'ס קשיא ער קומט זאגן נאך נאך זאכן ער זאגט אז ס'איז אויסגעקומען זיין תירוצים אז דער טלית איז נישט פלעין א טלית מ'רעדט דא פון א טלית של מצוה אזוי אויסגעקומען ער זאגט דער חידושי זאגט נישט פונקטליך ער ברענגט נישט מער וואס די וואס וואס פונקטליך די זאך איז געווען אבער אזוי אזוי ברענגט ער ארויס פון די זאך על כל פנים איז למעשה וואס זאגט די גמרא לויט די פשט מיינט אזוי אז אויב האט ער פארקויפט אויב האט ער געקויפט מכר לו פרה וטלית איז די נגזל קען מעיד זיין לטובת די קונה ווען עס גייט זיך יעצט אז ווער איז מעיד ווער די נגזל יא לויט רב ששת קען מעיד זיין פארוואס? ווייל ממילא וועט די נגזל, וואס טאקע פשט? ביז יעצט האט מען געזאגט פארוואס קען נישט די נגזל מעיד זיין? ווייל ער האט אינטערעס, ווייל ער וויל דאך דורך דעם קענען שפעטער ארויסנעמען, ער גייט עס שפעטער ארויסנעמען פון די קונה, יא? די גמרא האט מסביר געווען, ער האט אינטערעס צו זיין ביי די קונה, עס איז אים גרינגער, יא? אזוי האט מען געזען אין די גמרא. אבער לויט דעם זאגט די גמרא אבער מה שאין כן דא, וויבאלד וויבאלד דא וויבאלד ער גייט עס נישט קענען ארויסנעמען פון אים, פארוואס נישט קענען ארויסנעמען? ווייל ס'איז דא ייאוש און שינוי רשות, דא ייאוש, ייאוש איז דא, די רגע גע'גנב'עט איז דא ייאוש, שינוי רשות איז דא, אז אז א פשט אז ס'איז אריין יעצט, ס'איז נישט שוין נישט אין די רשות פון די גזלן, ס'איז שוין אין די קונה, און דאס האט מען דאך געהאט אין בבא קמא, ייאוש און שינוי רשות איז קונה, יא, און ממילא וועט אויסקומען, אוודאי די גזלן איז א מחויב צו באצאלן, יא, אבער רעדט יעצט די פון די לוקח קענסט נישט אוועקנעמען פון אים, לוקח האט נישט געמאכט די מעשה גזילה, און און נארמאלערהייט זאג איך ס'איז ביסט גערעכט, די לוקח האט נישט געמאכט די מעשה גזילה, אבער אויב ס'וואלט נישט געווען אזא זאך פון שינוי רשות, וואלט איך געזאגט אז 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 למעשה איז יענעמ'ס חפץ, געב צוריק יענעמ'ס חפץ, אבער שוין נישט יענעמ'ס חפץ, ווייל ייאוש און שינוי רשות איז קונה, דאס האבן געהאט סוגיות אין בבא קמא, אן אריינגיין פארוואס, אבער ייאוש און שינוי רשות איז קונה, יא, איז ממילא איז אויב אזוי איז איז ווען ס'וואלט זיך נישט גערעדט אין א chain פון פיר מענטשן, ס'וואלט זיך נאר גערעדט פון גזלן, נגזל, און און מערער, יא, וואלט נישט געווען קיין, וואלט מטלטלין די זעלבע געווען, אז מ'וואלט עס אויך געקענט צוריק באקומען, וואלט ווייטער געווען א נגיעה אויף דעם, יא, און ממילא וועגן דעם האט מען די רישא שוין גערעדט פון א chain פון פיר מענטשן, הגם די רישא האט נישט געדארפט רעדן, יא, כדי, ממילא זאגט די גמרא, מיט דעם וויל איך נישט לערנען ווי אוקימתא ג', מיט דעם גיי איך ענדערש מיט אוקימתא ב', די אוקימתא פון רב ששת, דאס איז די גמרא. זעהן אינעווענדיג, די גמרא משום דקא בעי למיתני סיפא, מכר לו פרה. מכר לו פרה אדער מכר לו טלית, דדווקא מכר דהוה ליה יאוש ושינוי רשות, אבל לא מכר דהדרא לא, תנא רישא נמי מכר. זאגט די גמרא, פרעגט די גמרא א קשיא, פרעגט די גמרא אזא קשיא, פרעגט די גמרא, פארשטיי נישט, וסיפא נמי אפילו אין די סיפא נהי דמייאש מגופיה, אין הכי נמי אז וואס אז די נגזל איז זיך מתייאש פון די חפץ, וויבאלד ס'איז געווען דא יאוש ושינוי רשות, ווייל די נגזל קען נישט צוריקבאקומען די חפץ, אבער מדמיה מיהא מייאש, איז ער דען מוחל ראובן די גזלן די חפץ, אוודאי ראובן וועט ווייטער דארפן באצאלן די חפץ, מילא איז ער ווייטער נוגע אז די חפץ זאל בלייבן ביי די לוקח ס'זאל נישט גיין צו יהודה, ווייל אויב ס'גייט צו יהודה וועט אויסקומען אז ס'איז קיין גזילה נישט געווען פון אים פון ראובן, איז ווייטער האט ער ווייטער א נגיעה, אז וואס האסטו אויפגעטון, יא? יא? פשוטע שאלה, יא? איז די גמרא פרעגט אז וואס? אז אז אז. איז די גמרא פרעגט אז יא איז ווייטער שווער. נישט ווייל ער גייט באקומען די חפץ, ווייל ער גייט באקומען. נישט די חפץ, ווייל ער באקומען געלט, יא ער גייט, כ'האב געזאגט ער גייט נישט באקומען געלט פון די לוקח, ער גייט באקומען געלט פון די פון די מוכר, פון די פון די גזלן, פון די מוכר. בקיצור איז ווייטער נוגע, אזוי טענה'ט די גמרא. זאגט די גמרא, מ'וועט מאכן אוקימתא גבי אוקימתא גבי אוקימתא גבי אוקימתא. איך מיין איך ווייס נישט דא נאך אזעלכע גמרות. גמרא לא צריכא, זאגט די גמרא מ'רעדט דא דמית גזלן, מ'רעדט די גזלן איז געשטארבן, די גזלן איז געשטארבן, און פארשטייט זיך ער האט נישט איבערגעלאזט קיין קרקעות אויף ווי צו קענען גובה זיין, יא דער גזלן איז געשטארבען און נישט איבערגעלאזט קיין קרקעות ווי צו קענען גובה זיין, יא, און ממילא איז די פשט איז ס'איז דא ייאוש, יא, יעצט די יעצט די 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 לוקח פון די לוקח קען נישט ארויסנעמען ווייל ס'איז דא ייאוש און שינוי רשות. פון די יורשים פון די גזלן קען און פון די גזלן קען נישט ארויסנעמען ווייל די גזלן לעבט שוין נישט, און די יורשים פון די גזלן זענען נישט זיי וויבאלד ס'איז נישט געבליבן קיין קרקע זיי דארפן נישט באצאלן דעם טאטנ'ס גזילות. יא, so אין אזא מין אופן וועט אויסקומען אז ער האט נישט קיין נגיעה, יא, so מען דארף אנקומען, ווען ס'וואלט נישט געווען קיין שינוי רשות, וואלט נאר געווען א chain פון דריי מענטשן, וואלט ווייטער ער וואלט געקענט קומען אויפפיקן די חפץ, אבער די חפץ קען נישט אויפפיקן, זאגסטו נאך אלץ דא א נגיעה ווייל די געלט, אבער זיכער די געלט איז נישט רעלעווענט ווייל ס'איז מית גזלן, okay? זאגט די גמרא לא צריכא דמית גזלן, דתנן, אונז האבן געלערנט אין בבא קמא, הגוזל ומאכיל את בניו והניח לפניהם, האט איבערגעלאזט די גזילה, פטורין מלשלם. און ממילא איז וועגן דעם קען דער נגזל מעיד זיין פאר די לוקח אויף די פרה און די טלית וואס איז זיינס קעגן יהודה און הייסט נישט קיין נוגע בדבר. יא? וועגן דעם האט ער געמאכט לוקמה וגזלן, האט ער נישט געקענט מאכן לוקמה וגזלן ווייל די גזלן לעבט נישט. נאכאמאל? וועגן דעם האט די גמרא געפרעגט ולוקמה וגזלן, מען דארף נישט האבן קיין פיר מענטשן מען דארף נאר האבן דריי, אבער די גזלן לעבט דאך נישט. דאס איז געווען. כ'ווייס נישט די תירוץ וועט שוין פארענטפערן יענע שאלה אויכעט, קען זיין, איינמאל זאגט שוין די תירוץ קען זיין, אבער דאס איז נישט די דאס איז נישט די נקודה פון די גמרא, גמרא זאגט מ'קען נישט איינזעצן לוקמה בגזלן ווייל כ'דארף האבן פאר די סיפא א טשעין פון נאך א מענטש אז די קונה ווייל יאוש איז שוין רשות, יעצט רעדט אויס די גמרא אז לכאורה יאוש און רשות איז נאכנישט גענוג, אז זיין יאוש איז שוין רשות און די גזלן לעבט שוין נישט, יא, אקומתא גבי אקומתא גבי אקומתא, יא, זאגט די גמרא, ס'איז זייער אינטערעסאנט, איך זאג. איך זאג עס נאכאמאל איבער ווייל ביי מיר איז עס זייער fascinating, אן דעם וואס איך פארשטיי פארוואס מיר ווילן טון דאס, אבער ס'איז אזוי, זענען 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 אין א געוויסע וועג קען מען זאגן, טאקע דאס איז ביסט מענטש, אזוי איז עס מחדד א מענטש'נס קאפ, קוק וויפיל זיי טראכטן אריין, אקומתא און גבי אקומתא, שטימט מיט דעם, שטימט מיט דעם, אסאך מאל איז עס פאר דעם אליינס, פאר די לימוד אליינס, אסאך מאל הייליגע תורה אדירה מיינט נישט נאר צו זאגן, בעצם זאך ס'לערנט אויס ס'שארפט זייער שטארק אויס די קאפ, יא, נאך א נאך א נאך א חתימצא, נאך א חתימצא, יא, וואס? יא, ס'איז אזוי ווי, ס'איז אזוי ווי, די לימוד אליינס איז פאר די לימוד, נישט קיין שום אנדערע תכלית כאילו, פאר די עצם זאך, יא. שכוח, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. על כל פנים, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, איז, איז, ניין, ס'איז, יא. צו נוצן די קאפ, מ'דארף אסאך נוצן תרגילי מח, יא, ס'איז געוויסע תרגילים אויף די מח, יא, דאס איז בעצם וואס מ'טוט דא בעצם, okay? יעצט די אמת איז תוס' איז נישט צופרידן. ווייל תוס' קען באשטיין און צו תוס' קען באשטיין צו געבן מער exercise, תוס' איז נישט צופרידן מיט תוס' איז נישט צופרידן מיט די exercise וואס די גמרא געבט, תוס' וויל אונז געבן מער exercise, ווייל תוס' פרעגט א קשיא, תוס' פרעגט דאך א קשיא, פארשטיי נישט, אונז האבן דאך געלערנט אין די גמרא בבא קמא אז אויב די טאטע איבערגעלאזט א דבר מסוים כגון פרה וטלית, דעמאלט דארפן די קינדער עס יא, אז די כבוד איז פון די טאטע. זאגט תוס' ניין, די גמרא זאגט דארט רעדט דווקא בשעשה תשובה, מאכן דא אקומתא בלייבט ער געבליבן א רשע, so האט מען יעצט אקומתא, תוס' גייט ווייטער מיט די אקומתא, שפעטער ווען מיר זעהן די אחרונים פרעגן קשיות גייען זיי ווייטער מיט אקומתות, אקומתות על גבי אקומתות על גבי אקומתות על גבי אקומתות, okay, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא ווייטער, זאגט די גמרא, פרעגט די גמרא א קשיא, ווייטער נישט צופרידן, זאגט די גמרא אזוי, פארוואס האסטו געדארפט איינזעצן א מעשה אזוי, זאגט די גמרא אזוי, איך בין מסכים, ס'מוז דא זיין א chain פון פיר, גזלן, נגזל, נגזל, גזלן, קונה, מערער. אבער קונה איז עפעס מער weird מעשה, פארוואס? ווייל ס'איז נישט גענוג ער געגזלט, נאר גיין פארקויפן. לאמיר עס מאכן אביסל א מער א רואיגע מעשה. נגזל, גזלן, יורש פון די גזלן, אז ס'קען אויסצוקומען דער גזלן איז געשטארבן, ווי יואלי פריעדמאן האט געזאגט, יורש פון די גזלן. און יעצט האב איך יורש שוין רשות פון די קינדער, און יעצט דא, וואס דארפסטו, וואס האסטו געדארפט לויפן צו קונה? אה, זאג מיר, גייסטו יעצט אריין די שאלה וואס האבן געהאט אין בבא קמא א שאלה, צו רשות יורש איז כרשות לוקח, ס'הייסט א נייע entity, ממילא ביי אזוי איז דא יורש שוין רשות, אדער דא א צווייטע צד אז רשות יורש לאו כרשות לוקח, האבן געזען א מחלוקת רמי בר חמא רב חסדא, פארוואס האבן געשמועסט דעמאלטס ווייל יורש אזוי ווי האבן געשמועסט, יורש שטייט אין די שיך פון די טאטע, אזוי ווי א נחל, ער איז אין במקום די טאטע, און נישטא דא קיין מעבר פון אריבערגיין פון צוויי entities. סך הכל די קינד איז יעצט אזוי ווי אריין אריין ס'איז נישט די חתן איז ארויס פון טאטע נישט איז אריין דיין רשות, די קינד שטייט יעצט במקום די טאטע, ממילא אפשר ממילא אזוי ווי די רשב"ם מסביר אזוי ווי אזוי אזוי ווי רש"י מסביר בבא קמא רשב"ם דא אויך, ממילא רשות יורש אויב מ'זאגט לאו כרשות לוקח דמי, אה ס'איז נעמסט א צד אין דעם, זאגט די גמרא, די גמרא ולוקמה ביורש זעץ איין ביי יורש יא, זאגט די גמרא. הניחא למאן דאמר יורש לאו כרשות לוקח דמי שפיר, זייער גוט. און למאן דאמר רשות יורש כרשות לוקח דמי מאי איכא למימר, וואס ווילסטו זאגן פארוואס כאפט מען די ברייתא די פאל? יא, דאס איז איין קשיא. ועוד קשיא לאביי, נאך א קשיא האט אביי געהאט, יא, האט אביי געהאט, אז די לשון הברייתא מפני שאחריותו עליו ואין אחריותו עליו, מפני שחוזרת לו ואינה חוזרת מבעליה, וואס איז בכלל די לשון איז זייער שווער, דאס האט מען דאס האט מען געלאזט די לעצטע. ווייל דאס איז די לעצטע זאך וואס זאגט, דאס איז די קשיא וואס obvious א גאנצן צייט, אבער אויב מ'וועט אנפאנגען אנפאנג וועט מען זיך נישט קענען מפלפל זיין די גאנצע המשך, so וואס מ'טוט איז, די קשיות וואס האט נישט קיין תירוצים לאזט מען צום לעצט, יא, ווען די פשט, ווייל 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 די point איז אז אונז זאל מען זיך, אונז זאלן זיך קענען האבן די גאנצע סוגיא ביז יעצט, שוין. זאגט די גמרא, אלא מאי זאגט די גמרא, קיצור, so אונז האבן געהאט אוקימתא א', די פשוט פשט אין די ברייתא, וואס דאס איז די גמרא זוכט נישט צו גיין מיט דעם, אונז האבן געהאט אוקימתא ב', רב ששת פשט אין די ברייתא, די גמרא האט געטענה'ט אז מ'קען נישט גיין מיט דעם, אונז האבן געהאט אוקימתא ג', די גמרא מציע זיין דארף נישט האבן קיין chain פון פיר מענטשן, מ'קען האבן א chain פון דריי מענטשן, די גמרא האט עס אויך אפגעפרעגט וועגן די סיפא, יעצט גייט די גמרא גיין צו אוקימתא ד', יא, איז די גמרא אלא, גייט די גמרא זאגן, דאס גייט עס די גמרא ברענגען צוריק home, אזוי ווי זי זאגט אזוי ווי צוריק אינדערהיים צו די סוגיא וואס האבן געהאט פריער פון שמואל, יא, זאגט די גמרא. אז די אוקימתא איז איז די אוקימתא גייט אזוי, יא וואס זאגט די אוקימתא, אלא כדרבין בר שמואל, אזוי רבין בר שמואל, דאמר רבין בר שמואל משמיה דשמואל, המוכר שדה לחבירו שלא באחריות, האט מען געהאט נעכטן, איז אין מעיד לו עליה, פארוואס קען נישט מעיד זיין, מפני שמעמידו בפני בעל חובו, ווייל דעם וואס ער מעיד אויף דעם. איז כאילו בלייבט די פעלד פאר זיין בעל חוב, אז זיין בעל חוב וועט וועלן כאפן וועט ער קענען כאפן, אונז האבן שוין געזען נעכטן אין די גמרא איז דא א זאך פון לוה רשע ולא ישלם, יא? אונז האבן געזען היינט אויך שפעטער אין די גמרא פון ווי, אונז האבן א גאנצע צייט מסביר געווען, די ראשונים זענען עס מסביר על פי די גמרא שפעטער, די גמרא ביי אונז סוף פון די סוגיא, איז על כל פנים איז לויט דעם וויל ער זאגן אזוי פשט אין די ברייתא, אז מכר לו בית מכר לו שדה, די לוה האט געהאט א א קרקע, עס איז געווען משועבד פאר א בעל חוב, יא, און ער האט עס פארקויפט פאר א לוקח, און דער מערער קומט טענה'ן אז וואס? אז די פעלד איז זיינס, יא? איז קען נישט דער מוכר קומען מעיד זיין אז די פעלד איז די לוקח, מפני שאחריותו עליו, וואס וועט מיינען לויט דעם מפני שאחריותו עליו? עס מיינט צו זאגן ווייל די אחריות פון די בעל חוב איז אויף די מערער, יא? אז די אחריות פון די בעל חוב איז אויף די מוכר אז ער קען גובה זיין פון די קרקע, ממילא הייסט ער א נוגע בדבר, יא? א נייע פשט, יא? ממילא הייסט ער א נוגע בדבר. סאו לויט די פשט איז די פשט אזוי. לויט די פשט, איך ווייס נישט ווער ס'זאגט די פשט, אבער ס'איז מסתמא די גמרא, יא, און בעצם לויט די פשט איז איז בלייבט די גמרא אז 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 איז איז אז מ'רעדט דא, די טייטש אזוי, די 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 א מינוט נא, א רגע נא. אנטשולדיגט, איך האב געמאכט א מיסטעיק, איך האב געוואלט, ניין, איך האב עס געוואלט אזוי אראפלייגן. מיר זאגן, אונז האבן די ערשטע פשט, די פשוט פשט אין די גמרא, אין די ברייתא, האבן געזאגט די גמרא וויל נישט גיין מיט זיי. אונז האבן פשט פון רב ששת, אונז האבן געהאט א פשט וואס מסתמא די גמרא האט מציע געווען אז מען דארף נישט אריינלייגן קיין קונה, און נאך האבן געהאט א פערטע פשט די גמרא האט מציע געווען, וואס איך האב פארגעסן אויסרעדן, וואס האבן געזען אין די גמרא, אז מען דארף נישט רעדן בכלל מיט א קונה, מען קען רעדן מיט א יורש. און די אלע פשטים, יעצט גייט מען צו די פיפטע פשט, די פשט פון אביי. אביי, אביי באמת זאגט אז וואס? אז ער זאגט די ברייתא, ער וויל, ער וויל אויך, ער גייט אויך נישט מיט די פשוט פשט אין די ברייתא, ער וויל מקשר זיין די ברייתא מיט שמואל, אז שמואל רעדט, קיצור, שמואל רעדט דאך לכאורה א פארקערטע פאל פון די ברייתא, שמואל רעדט אז וואס? ווען א מוכר האט נישט קיין אחריות, ווען דער מוכר האט נישט קיין אחריות, יא? די פשוט פשט אין די ברייתא איז, איך פארקויף דיך און איך האב אחריות אויף דיך, ממילא בין איך א נוגע. אבער ער וויל דיך נישט לערנען דיזע פשט, ווייל ער וויל, ער וויל נישט לערנען פשוט פשט אין די ברייתא. די פארקערט, די פשט אין די ברייתא איז מפני שאחריותו מיינט, ווען ער האט נישט קיין אחריות, איז האט ער נאך אלץ אן אחריות, ווייל שמואל'ס אחריות, יא? ווייסט איך מיין, דאס איז די, דאס איז די דוחק וואס ער לייגט אריין. די מפני שאחריותו מיינט, זיין ער האט אחריות אויף א חוב חיצוני פון דערויסן. אנשטאט זאגן די דירעקטע פשט, ס'איז ממש ממש משונה'דיג אויס מ'וויל נישט גיין מיט די פשוט'ע פשט, יא אבער אזוי לערנט ער פשט. זאגט די גמרא, אלא מדרב אמר שמואל, אמר שמואל משמיה דרב, זאגט די גמרא, ודווקא בית ושדה, אבער פרה וטלית, אבער פרה וטלית איז אין אחריותו עליו, פארוואס? ווייל וויבאלד, וויבאלד, ווייל איז די גמרא מסביר, פארוואס, וואס איז א חילוק לויט דעם פרה וטלית, יא? וואס איז א חילוק פרה וטלית? אונז נאכאמאל, לויט די הסבר איז די אחריותו עליו מיינט וואס? אז וויבאלד ער וויל מעמיד זיין בפני בעל חובו, יא, פארוואס? ווייל, פשט אזוי, לאמיר כאפען, דא איז אויך דא א פלעי מיט צוויי, מיט די ווארט, אחריות קען מיינען צוויי זאכן, אחריות קען מען נוצן אז קרקע הייסט נכסים שיש בהם אחריות, אז דא א שעבוד נכסים אויף דעם, מטלטלין הייסט נישט קיין נכסים שיש בהם אחריות, ווייל מענטשן פארלאזן זיך נישט אויף דעם, יא, ווי רש"י מסביר דא, רשב"ם מסביר דא, מ'וועט שוין זען. נאך דא אנדערע מין נוצן צו נוצן אחריות מיינט. אז איך האב געמאכט מיט דיר א סעיל, איך האב מיך אונטערגענומען דיר צו געבן צו אינשורען צו נישט, יא? ס'איז צוויי וועגן ווען מ'קען נוצן די טערם אחריות. יעצט לאמיר זיך נישט פאפן, די פשוט פשט אין די ברייתא מיינט די אחריות וועלכע טערם? די צווייטע טערם וואס איך האב יעצט געזאגט. אבער בעצם וואס ער גייט דא טון לויט זיין פשט, עס וועט מיינען די ערשטע טערם. עס וועט מיינען אז א מוכר שדה פאר חברו קען נישט גיין מעיד זיין, ער קען נישט גיין מעיד זיין, פארוואס קען ער נישט גיין מעיד זיין? ער קען נישט גיין מעיד זיין מפני שאחריותו עליו, ווייל שאחריותו עליו ווייל ס'איז דא ווייל ווייל ער האט אן ווייל די פעלד ליגט באחריות אויף א חוב חיצוני, יא, דא שפילט ער זיך ארום די ווערטער פון אחריות דא, אקעי, די גמרא מסביר פארוואס מטלטלין נישט, די גמרא אזוי, לא מיבעיא, אונז גייען ארום עמוד ב', לא מיבעיא בסתמא. אז סתם באופן ווי איינער ווי איינער א מוכר אדער ער בארגט אים סתם, דהיינו באופן וואס מ'האט נישט מייחד געווען די פרה אדער די טלית אז מ'גייט פון דעם גיין גובה זיין, איז באופן זה איז אוודאי אויב מ'פארקויפט עס פאר א צווייטן דלא משתעבדי ליה, ס'ווערט נישט משועבד, מאי טעמא ווייל אונז ווייסן דאך מטלטלין נינהו און מטלטלי בעל חוב לא משתעבדי, מטלטלין ווערן נישט משתעבד, יא? ממילא איז איז אנדערש ווי ביי קרקע וואס עס ווערט משתעבד, מטלטלין ווערט נישט משתעבד. ואף על גב דכתב ליה מגלימא דאכתפיה, אפילו לאמיר זאגן ס'שטייט אריינגעשריבן אז דו איך וועל קענען גובה זיין אפילו פון די קלייד וואס ליגט אויף דיין אקסל, יא, אבער הני מילי דאיתנהו בעיניה, דאס איז נאר ווען ס'געפינט זיך אין זיין ענטיטי, אין די לוה'ס ענטיטי, אבל איתנהו בעיניה לא, אויב ס'געפינט זיך נישט אין זיין ענטיטי, ער האט עס פארקויפט, איז ווען קען מען גיין נעמען פון מענטשן וואס האבן געקויפט, נאר פון קרקע ווייסט מען דאך יא, אבער נישט פון מטלטלין, און ממילא אויב אזוי האט ער דאך נישט קיין נגיעה, יא, דאס בעצם וואס די גמרא זאגט, יא. און די ראשונים רעדן אויס, די רמב"ן דאכט זיך מיר רעדט אויס, פארוואס דעמאלטס דארף מען, וואס איז בכלל די פוינט אריינצושרייבן אז אז איך קען נעמען אפילו פון מגלימא דאכספיה, מיינסט ער קען נעמען אן ער קען נעמען אן אריינשרייבן אויכעט, יא ער קען נעמען אפילו מגלימא דאכספיה. און זאגן די ראשונים אז אפשר לייגט מען אריין די נוסח ווייל נארמאל די דין איז דאך מסדרין לבעל חוב, די גמרא אין די משנה אין ערכין אז אז אסאך מסדרין מיינט אז אמאל קען מען נישט אלעס אוועקנעמען פון יענעם, אפילו אפילו מ'זאגט אז אפילו זיין קליידער איז משועבד, אבער מען דארף אויסרעכענען אביסל עקספענסעס וואס דער מענטש דארף האבן ער זאל קענען ווייטער לעבן און נישט אוועקנעמען פון אים די פארט, די משנה אין ערכין, און אויף דעם זאגט מען אז גלימא דאכספיה קען זיין מאכט אז מען זאל נישט מסדר זיין לבעל חוב דעמאלטס, אבער על כל פנים טענה'ט די גמרא, ס'מאכט אבער נישט אז זאל קענען יעצט גיין גובה זיין, ס'מאכט אבער נישט אז זאל קענען גיין גובה זיין פון משועבדים יא. פון זאכן וואס איך האב שוין פארקויפט, יא. זאגט די גמרא אלא אפילו אתא אפותיקי, אפילו אז מיר זאגן אז דער לוה האט געשריבן פאר דעם מלווה אז אויב איך וועל נישט באצאלן ביז די צייט, איז אפוטי האי קאי, יא, דער פרה און טלית זאל זיין די פלאץ וואו מ'זאל קענען גובה זיין. איז נמי לא, ווערט עס נאך אלץ נישט משועבד, אין די אנדערע ווערטער, עס ווערט נאך אלץ נישט משועבד אז אויב ער פארקויפט עס זאל מען עס קענען ארויסנעמען, מאי טעמא? כדרבא, אזוי ווי רבא האט געזאגט, דאמר רבא, רבא האט געזאגט, עשה עבדו אפותיקי, אויב איינער האט מייחד געווען זיין עבד פאר א בעל חוב צו קענען גובה זיין, און נאכדעם ומכרו האט עס פארקויפט, איז בעל חוב גובה הימנו. שורו וחמורו אפותיקי ומכרו אין בעל חוב גובה הימנו, מאי טעמא, וואס איז דער טעם? ווייל האי אית ליה קלא הא לית ליה קלא, מען איז מייחד א עבד איז דא א קול, דא א קול דא א פרסום, יא, און די ריטב"א שרייבט אז וויבאלד א עבד איז א דבר מסוים, איז א מענטש, אין הכי נמי איז ווי א חפץ פון יענעם, אבער למעשה איז די עבד איז דא א זאך איז יענעמס עבד איז יענעמס זאך, א קי איז נישט דא יענעמס קי, יענעמס קי, קיינער ווייסט נישט וועמענס קי ס'איז, ווייסט וואס כ'מיין? א עבד איז א איז א איז א זאך, אזוי ווי קרקע איז א זאך, ווייסט מען יענעמס קרקע האבן מיר געשמועסט, זעלבע זאך איז א עבד א זאך, איז דא א קול, יא איז דא א קול, און האי אית ליה קלא האי לית ליה קלא. ממילא איז פרה וטלית ווערן נישט משועבד ווייל מען וועט עס נישט קענען ארויסנעמען פון די לקיחות, ממילא קען דער מוכר יא מעיד זיין לטובת די לוקח ווייל ער האט נישט קיין שום ריווח פון די עדות קומט ער נישט קיין נוגע בדבר. אקעי פיין. איז למעשה די גמרא האט אונז געבליבן מיט די אוקימתא, די לעצטע אוקימתא, אזוי בלייבט מען פשט אין די ברייתא, אז וואס מכר לו שדה מכר לו בית אינו יכול להעיד מפני שאחריותו עליו מיינט נישט זאגן אז ער טראגט אחריות פאר די פאר די פאר די לוקח זיינער אז אים נישט ווייל ער ווייל ער אינשורט אים ממילא ממילא איז ער נוגע וואס דאס איז פשוט פשט אין די ברייתא און די גמרא וויל זיך נישט אזוי לערנען סאו די גמרא לערנט אז די ווארט איז מכר לו בית מכר לו שדה מפני שאחריותו עליו מיינט צו זאגן איז אז ווייל אויב ער איז שולדיג פאר א פאר א פאר א פאר א צווייטן געלט וועט יענער קענען נעמען אחריות פון דעם, יא, און ממילא קען ער נישט מעיד זיין ווייל ער וויל נישט זיין קיין לוה רשע ולא ישלם, און מה שאין כן די סיפא וואס יענער וועט נישט קענען נעמען נישט, אבער אזוי ווי די גמרא די אוקימתא שעל גבי אוקימתא איז ווייטער די אוקימתא דארף מען אויך מאכן יעצט נאך אוקימתות צו קענען אנקומען צו די אוקימתא, די גמרא פרעגט איך פארשטיי נישט פארוואס זאגסטו וואס אז ער קען נישט מעיד זיין ביי פרה וטלית. אנטשולדיגט ביי פרה וטלית אנטשולדיגט קען ער יא מעיד זיין, פארוואס? ווייל ער האט נישט קיין נגיעה, ווייל מטלטלין ווערט נישט משתעבד לבעל חוב. ער האט נישט קיין נגיעה? ווער זאגט? אפשר האט ער יא א נגיעה, וליחוש זאל מען חושש זיין, דילמא אקני ליה מטלטלי אגב מקרקעי, אפשר האט ער די מוכר האט מקנה געווען פאר די בעל חוב די מטלטלין, וואס הייסט מקנה געווען? מיינט זאגן נישט מקנה נישט פארקויפט, מיינט זאגן מקנה געגעבן א שעבוד, יא אבער ווער האט עס געגעבן? דורך די קנין אגב, אגרא דקרקעות, דאמר רבה וואס רבה האט אונז געזאגט א יסוד אז אי אקני ליה מטלטלין אגב קרקע, אויב איך בין מקנה א שעבוד, א שעבוד ווערט אנגערופן חצי קנין די ריטב"א קידושין, אויב איך בין מקנה מיינט איך געבן א שעבוד אז אויף די מטלטלין אגב די קרקע, מטלטל אליינס איז משעבד האט מען געשמועסט מטלטל ווערט נישט משתעבד. אבער אויב איך טו די מאך די מטלטלין אגב די קרקע, איז קנה מקרקע קנה מטלטלין, און ווערט משועבד סיי די קרקע און סיי די מטלטלין. דארף מען פארשטיין אבער פארוואס ווי די קול ווי די זאך, אויב דו זאגסט נישטא קיין קול וואס העלפט עס קנין אגב, וואס א חילוק עני אנדערע קנין, אבער אזוי שטייט, אויב מען מאכט דורך קנין אגב, אויב מען מקנה דורך קנין אגב מטלטלין אגב די קרקע, יא, איז אויב אזוי, והאמר רב חסדא, רב חסדא האט געזאגט, והוא, רב חסדא לייגט צו, דאס זאל העלפן איז נאר דכתב ליה, מען שרייבט אריין די שטר, דלא כאסמכתא דלא כתפסי דשטרא, אזוי שרייבט מען אריין אין אלע אונזערע שטרות אייביג, יא, שרייבט מען עס אריין, אבער די גמרא זעט נישט אויס אז, די גמרא זעט אויס נישט אזוי, אונז שרייבן אריין אלע שטרות, דלא כאסמכתא דלא כתפסי דשטרא, דאס מיינט פשוט אז ס'מיינט צו זאגן איז, אז מען שרייבט אריין, ס'איז נישט קיין אסמכתא, איך טוה עס מיט די פולע דעת, נישט קיין אסמכתא, און ס'איז נישט קיין תפסי דשטרא מיינט ס'איז נישט אזוי ווי, ס'דאך דא אזעלכע. טעמפלעיטס. אזעלכע טעמפלעטס פון זאכן וואס ארויסברענגען מ'האט עס מ'האט דא איבערגעקוקט די שטר, ס'באלאנגט צו די מצב פון די זאך, אלץ צו געבן לעדזשיטעמעסי צו די שטר. ס'ליגט אויף אלע קאפיס? וואס? עס איז נישט סתם א קאפי. עס ליגט אויף אלע קאפיס די? דאס ליגט אויך, עס ליגט אויף אלע קאפיס, יא. זייער גוט. ווייל למעשה, למעשה וואס מ'זעט אין די גמרא איז, זעט אויס אז אין די צייטן פון די גמרא איז נאכנישט געווען געשריבן געווען אלע שטרות. געוויסע שטרות האבן מענטשן אריינגעשריבן, יא, און מ'זעט עס קלאר פון די גמרא, נאר אויב מ'האט אריינגעשריבן, איז מען נישט אזוי געשריבן יעדע שטר, אבער תירוץ זייער פשוט, למעשה די שטרות וואס אונז האמיר היינט, איך זאג נישט אז אינגאנצן, אבער א גרויסע חלק פון די שטרות וואס אונז האמיר היינט, כ'מיין רוב פון די נוסח השטרות קומען בעצם פון ספר המקח והממכר על ר' האי גאון, יא, און דארט קומט די נוסח פון די שטרות, און בעיסיקלי וואס ר' האי גאון האט געטון, איך ווייס נישט דווקא ער געטון, נאך פארדעם, נאכדעם וואס זיי האבן שוין געקענט אלע סוגיות אין שטרות האבן זיי אריינגעלייגט אלע מיני לענגוויטשעס יא, וואס יעצט איז שוין געווארן סטענדערט ביי יעדע ביי יעדע שטר נישט אריינצוגיין אין קיין פראבלעמס יא, סאו דאס זאג איך דא זעט מען אין צייט פון די גמרא נאכנישט געווען דאס די לענגוויטש אין יעדע שטר אבער יעצט איז שוין די לענגוויטש אין יעדע שטר יא, דלא כתב דלא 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 כסמך דלא כתב בשטרא. על כל פנים, מען זעט אין די גמרא דא אז דא דא צוויי פראבלעמען, דא דא א פראבלעם אז דארף אוועקנעמען אז זאל נישט זיין קיין אסמכתא, אסמכתא מיינט מיינט צו זאגן אז מיר זעען שפעטער אין בבא בתרא נאכאמאל מיט די ענין פון אסמכתא שוין אמאל געהאט אבער אסמכתא מיינט צו זאגן איז אז א מענטש זיך נעמט זיך אונטער א געוויסע זאך וואס איך קען טענה'ן אז דאס האט זיך אונטערגענומען געווען ווייל ער האט זיך פארלאזט אז ס'וועט נישט אנקומען עכט די סענעריאו ממילא פעלט אים די גמירות דעת און דאס מיינט אסמכתא. און דא שטייט אין די גמרא עפעס אז ס'העלפט ווען מ'שרייבט אריין דלא כאסמכתא, שאלה איז העלפט עס טאקע אדער ס'איז נאר בצירוף ווייל געמאכט א ספעציעלע קנין פון אגב אויף דעם, יא? דארף וויסן וואס נעמט אוועק די אסמכתא דא, די אריינשרייבן אין די שטר אדער די מאכן די קנין אין די אריינשרייבן אין די שטר, דאס דארף מען דן זיין, די ראשונים זענען דן מיט די נושא, כ'וועל באלד רעדן אפאר מינוט וועגן דעם, און נאך א נקודה, נאך א נקודה, וויאזוי וויאזוי האב איך דא למעשה דא א קול? וויאזוי האב איך דא למעשה א קול? וועלכע זאך מאכט דא אז ס'זאל זיין למעשה א קול? וואס דאס האבן געמאכט א קנין אגב? יא דאס מאכט א קול, וויאזוי מאכט קנין אגב א קול? אויב מטלטל נישט דא קיין קול, וויאזוי ווערט יעצט די קול? יא איז פארשטייט זיך די ווארט איז עפעס אז דא וויבאלד ס'איז אגב טשעפ איך עס צו צו די קרקע, ממילא אדער די פשט איז אז היינט איז שוין דא א קול אויף די מטלטלין געוויסע ראשונים מיט די סגנון, אדער אנדערע זאגן ניין ס'איז נישט דא קיין קול אבער ס'גייט מיט מיט די קרקע אזוי ווי. עס איז אביסל אינטערעסאנט ווייל למעשה דא א תקנה פון לקיחה איז נישט אויס אבער דאס איז אביסל א איידיע, ס'דא נאך דא רעדן ראשונים די גאנצע נושא, מיר זעען שפעטער מ'וועט ארום רעדן אקעי, שוין, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, הכא במאי עסקינן כשלקח ומכר לאלתר, אין הכי נמי, מען רעדט בכהאי גוונא אז וויאזוי קען, אקעי די שאלה איז לכאורה אויב מטלטלין איז אויך דא א אופן וואס איז שייך זאל זיין שעבוד אויף די מטלטלין און מען קען דעמאלטס גובה זיין אפילו ווען מען פארקויפט עס, דארף מען דאך חושש זיין אז דער מוכר האט אינטערעס אז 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 צו מעמיד זיין בפני בעל חובו, דא זעט מען די גמרא אז אויב איך קען עני מינדסטע ספק אפשר האט ער א נגיעה דארף איך דארף איך טראכטן דערפון יא, און דעם ענטפערט די גמרא מען רעדט דא אין אזא היכי תמצא אז גלייך נאכדעם וואס ער האט געקויפט די פרה די טלית האט ער עס גלייך נאכדעם פארקויפט פאר א צווייטן, ער האט געמאכט גלייך א פליפ יא, און ממילא איז קען מען קען ער מעיד זיין אויף דעם, ווייל מ'דארף נישט מורא האבן אז צווישן האט ער עס געבארגט, געבארגט פון איינעם געלט און משעבד געווען די קי, יא? סאו מילא נישט גענוג די אלע היכי תמצא'ס אונז האמיר, זיי מאכן א היכי תמצא אז דאס וואס זאגט יעצט אז וואס אז ער האט עס פארקויפט, יא לויט די אונז אונז האלט מיר יעצט א היכי תמצא, די די לעצטע היכי תמצא אז די מוכר האט עס פארקויפט פאר די לוקח, און דער מוכר האבן עס א צד אז אפשר איז ער געווען שולדיג געלט, האט מען געשמועסט אז די גמרא זאגט אז לכאורה קענסט נאך אלץ האבן א פראבלעם אז אפילו ביי מטלטלין איז שולדיג געלט נישט דא קיין און אין די וואסער איז נאך אלץ דא א פראבלעם ווייל דא אופנים וואס מטלטל קען יא זיין משועבד, זאגט די גמרא מען רעדט דא אויב ס'איז געווען א פליפ, מען האט גלייך געפליפט און ממילא מען ווייסט קלאר ס'איז נישט געווען אינמיטן קיין הלוואה אז זיי קענען משעבד זיין אויף דעם, טענה'ט די גמרא אבער ס'איז נאך אלץ קען זיין שייך משועבד אויף דעם, וואס דער רעדט אריין בעצם סוגיא שפעטער. וואס מיר זעהן שפעטער אבער נאר זאגן וואס איז נוגע פאר אונז די הבנה יעצט יא, דעם זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, וליחוש דילמא דאיקני דארף איך אלץ חושש זיין אז קען זיין קען זיין אז די מוכר האט בעצם געבארגט פון איינעם געלט פאר ער האט געקויפט די קי און די טלית, און דעמאלטס האט ער אים משעבד געווען אגב קרקע אלע זיינע נכסים וואס ער האט יעצט און וואס ער גייט קויפן פון יעצט און ווייטער יא דאס איז די איקני יא, און ממילא. און ממילא קען זיין אז יעצט ווען ער געקויפט די קי זאגסטו עס איז נישט געווען אינמיטן די הלוואה, ביסט גערעכט, אבער די קי גייט עס ווערן משועבד פאר זיין הלוואה, ממילא ווייטער דא די זאך האט א נגיעה, שמעת מינה דאיקני קנה ומכר או קנה והוריש לא משתעבד, יא, זאגט די גמרא אפשר וועל איך קענען זען פון דעם אז וואס, אז אפילו באופן וואס ער איז זיך משעבד די נכסים ער גייט קויפן, יא, איז אויב אבער מכר קנה והוריש לא משתעבד, דהיינו אז א מענטש. אז איך זעה פון דעם אז ס'ארבעט נישט בעצם די איקני, יא, ווייסט דאס וואס די גמרא דן זיין? זאגט די גמרא ניין, לא צריכא, מיר זענען נאר סוגיא שפעטער וועגן די איקני איז שוין אריינגיין, לא צריכא, דקאמרי עדים ידעינן ביה בהאי דלא הוה ליה ארעא מעולם, אין הכי נמי, מ'רעדט דא באופן וואס די ברייתא, די ברייתא שטייט אז ער קען מעיד זיין, דארף נישט חושש זיין אפשר האט ער דער מלווה משעבד געווען מטלטלין אגב קרקע, יא, יעצט. וויאזוי קען ער עס משעבד זיין אגב קרקע? ער מאכט קנין אגב. מען רעדט באופן וואס מען ווייסט קלאר אז ער האט קיינמאל נישט קיין געהאט קיין קרקע און נישט שייך צו מאכן קנין אגב, סאו קוק וואס מען האט דא געטון כדי צו קענען מעמיד זיין די פאל, יא? און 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 איין מינוט, און ממילא האט נישט קיין קרקע נישט שייך אגב. און אויף דעם איז דא א פעימאס תוס' דא אין די זייט וואס אונז גייען מיר רעדן פון דעם בעיקר, צווייטע חלק מיר רעדן בעיקר פון די נושא, וואס תוס' פרעגט דא אויף די פעימאס פעימאס מושג וואס מ'זעט אסאך מאל אין די גאונים, און תוס' זאגט נישט ווער ס'זאגט עס, תוס' זאגט מכאן תשובה לאומרים, אבער אונז ווייסן ס'איז די גאונים, אז דאס איז אונז פירן מיר זיך צו שרייבן הרשאה, הרשאה מיינט אז מ'קען געבן פאר יענעם power of attorney ווי אונז רופן מיר אזוי ווי, לכאורה קען דיך יענער טענה'ן לאו בעל דין דו את, ווער ביסטו, איך בין דיין, וויאזוי באקומסטו די power of attorney, האבן מיר געהאט די גמרא בבא קמא דף ע' אז. אז אז ער געבט אים כאילו א קנין למשל ער וויל איך איך וויל למשל אז דו זאלסט קענען אז ראובן וויל אז שמעון זאל קענען גיין קאלעקטן פון אים זיין חוב אבער לוי וועט ער זאגן לוי די לוה וועט זאגן לאו בעל דין דו את איז וואס מ'טוט איז אז מ'מאכט אן הרשאה נישט אריינגיין אין גאנצע סוגיא בבא קמא דף ע' אבער בעיסיקלי די הרשאה ארבעט אז איך בין כאילו מקנה פאר דיך די געלט וואס ליגט וואס איך האב ביי יענעם איז איך מקנה פאר דיך, מילא קענסטו יעצט קומען תובע זיין פון יענעם, וויאזוי קען איך עס מקנה זיין? איך האב דאך נישט די געלט דא, איך בין מקנה דיך קנין אגב, דאס אגב, איך בין דיר מקנה א שטיקל קרקע און מיט דעם בין איך מקנה דעם, יא, נכסים שאין להם אחריות נקנו נכסים שיש בהם אחריות, אויף דעם זאגן די גאונים אז. יעדער מענטש קען מאכן א הרשאה, אפילו א מענטש וואס האט נישט קיין כח קיין קרקע, ואין לך אדם שאינו ד' אמות בארץ ישראל. דאס איז א זייער א אינטערעסאנטע סטעיטמענט פון די גאונים, מ'דארף זען אביסל ווען האט זיך דעוועלאפט די סברה, וואס איז די געדאנק פון די סברה, יא, וואס איז די געדאנק פון די סברה, באט אין לך אדם שאינו ד' אמות בארץ ישראל. ממילא וועגן דעם איז אייביג ווערט מען פאררעכנט כאילו מ'האט קרקע, כאילו מ'האט קרקע, ממילא הייסט מען הייסט קען מען מאכן א הרשאה. תוס' זאגט אז ס'שטימט נישט מיט אונזער גמרא, ווייל אונזער גמרא זאגט אז ס'איז דא א תירוץ אז איינער האט נישט קיין קרקע, זאגט דאך יעצט אז אין לך אדם שאינו קרקע, אזוי פרעגט תוס' פון אונזער גמרא אויף די יסוד פון די גאונים. באלד זען. על כל פנים, בכלל, די תירוץ פון די גמרא איז בכלל א שווערע תירוץ, דקאמרי עדים ידעינן ביה דהוה ליה ארעא מעולם, וויאזוי קענען מענטשן וויסן אז איינער האט נישט קיין ארעא מעולם, איז די רשב"ם ברענגט טאקע אז, די רשב"ם ברענגט טאקע אז אז לא צריכא זאגט די רשב"ם, צוויי פשטים, רשב"ם זאגט קודם זאגט ער די פשט וואס ער זאגט שיטה זו נוהגת ברוב מקומות, כאילו די שיטה וואס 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 די ערשטע שיטה פון רשב"ם איז אז מען רעדט דא באופן וואס רגע נאר, קודם זאגט רשב"ם די רבינו חננאל'ס פשט זאגט ער אז וואס אז מען רעדט דא באופן וואס וואס זיי דארפן מעיד זיין, זהו איש לא נתפרש ממנו מעודה ועד היום, עס האט זיך קיינמאל נישט אפגעטיילט, דאס איז ממש כמעט נישט מעגליך זיין מציאות אזא מין תירוץ, וואס איז שייך צו זאגן דאס, יא? רשב"ם אליינס האלט ניין, ס'איז גענוג די עצם זאך אז די שכנים זאגן אז זיי ווייסן נישט ער געהאט ריעל עסטעיט, איך בין זיכער אין די אמאליגע שטעטל די שכנים וואלטן ווען געוואוסט, אבער דער רבינו חננאל לערנט ניין, אז איך בין קיינמאל נישט אוועקגעגאנגען פון אים מעודה עד היום הזה, דאס איז א שווערע תירוץ, אבער די תירוץ איז איינער וואס איז נישט קיין ריעליטי, יא ס'איז דאך איינער וואס ער קומט עס, אקעי זאגט יעצט מאכסטו נאך אן אוקימתא, פאר דיינע געלט צו מאכן ווייטער אן אוקימתא. וואס די גמרא דארף גיין מיט אזא אוקימתא אז ער ווייסט אז קיינער נישט קיין קרקע, גמרא גענומען א אוקימתא אז ער ווייסט ער געהאט א קרקע, ער האט נישט משעבד געווען קיין גמרא, ווי קענסטו וויסן? ווי ווייט קען וויסן נישט געהאט קיין קרקע? פרעגט די גמרא נאך אלץ א קשיא, אבער די גמרא זאגט איך האב נאך, די גמרא איז נאך אלץ נישט צופרידן, די גמרא וויל אונז נאך אלץ נישט געבן קיין פעס. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, נאך אלץ זאל די מוכר זיין א נוגע בדבר, פארוואס? ווייל האמר רב פפא רב פפא האט געזאגט, אף על גב דאמור רבנן מוכר טייטש אזוי, יעצט למעשה וואס וואס האט מען עס מסביר געווען, פארוואס איז פארוואס האט נישט די מוכר קיין נגיעה ווען מען נעמט אוועק די פרה וטלית פון אים, פארוואס? ווייל די מוכר האט נישט קיין נגיעה מעיד זיין אויף די פרה וטלית, פארוואס? איי האט דאך א נגיעה דורך דעם איז ער מעמיד בפני בעל חוב, ער איז נישט מעמיד בפני בעל חוב, האבן מיר יעצט געזען ווייל די מטלטלין ווערט נישט משתעבד, יא ממילא האט ער נישט קיין נגיעה, וואס איז א נפקא מינה, צוריק געבן צו אים קומט עס עניוועי נישט צוריק, אויף דעם זאגט די גמרא ער האט נאך אלץ א נגיעה, פארוואס האט ער נאך אלץ א נגיעה? ווייל זאגט די גמרא, פרעגט די גמרא אמר רב פפא אף על גב דאמור רבנן המוכר שדה לחבירו שלא באחריות ובא בעל חוב וטרפו אינו חוזר הימנו, נמצאת איז איז. איז איז טייטש אזוי, וואס איז דא די מעשה? יענער איז מערער אז ס'איז, דער יהודה איז מערער אז ס'איז זיין קי, ס'איז זיין טלית, זאג איך, איך קען מעיד זיין על טובתו, ווייל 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 איך טראג נישט קיין שום קאנסעקווענצעס, יא, איך בין נישט נוגע. בעצם די גמרא פרעגט איז, ביסט יא נוגע? ווייל אויב מ'וועט אוועקנעמען די קי פון, מ'וועט עס געבן פאר יהודה, מיט די טענה אז וואס? אז דו האסט בעצם גע'גנב'עט פון יהודה און האסט פארקויפט אים א גע'גנב'עטע זאך, און דעמאלטס וועסטו דארפן געבן אחריות, ווייל רב פפא זאגט. אז די גאנצע שאלה פון אחריות און נישט אחריות איז דארטן ס'ווערט אוועקגעכאפט פאר חובות, וואס דארט קען מען פארשטיין, דו נעמסט די טשענס, ווייל די הלכה איז דאך ווען א מענטש איז גובה וועגן חובות, קען ער דארף ער נישט צוריק געבן די פירות, ס'איז נאר אזוי ווי האסט געהאט א זכות, יא, ווייל די פירות אין ביטווין וואס איך האב געגעסן, זאג איך נישט אה יעצט ווערט נתברר אז דאס האט באלאנגט פאר יענעמ'ס חוב, ניין ס'ארבעט נישט אזוי, ס'איז נאר א שעבוד, ס'איז נישט יענער איז יעצט קונה. איז אויף דעם נעמט ער נישט די טשענס, אמאל קויפט ער עס באחריות, אמאל קויפט ער שלא באחריות, אמאל באחריות טעות סופר, ווייס איך פון די אלע אלע סוגיות. אבער אויב ס'נמצא שאינו שלו, האסטו געמאכט פורים, האסט סתם געווען א גנב, האסט מיר פרעטענדעד כאילו, דאס קומט נישט אריין, דאס האלט ר' פפא אז אייביג דארף ער באצאלן, אייביג דארף ער צאלן די קאנסעקווענצעס. און נאכדעם איז דאך נארמאל נוגע, פרעגט די גמרא ואמר ר' פפא אף על גב דאמור רבנן מוסיף לחבירו שלא באחריות ובא בחוב וטרף אינו חוזר עליו, נמצא שאינו שלו חוזר עליו, גמרא. צוויי תירוצים, הכא במאי עסקינן במכיר שהיא בת חמורו, אז די לוקח איז מכיר, די לוקח אליינס זאגט אז די פרה איז יא די פרה פון די מוכר און ער איז מודה אין פראנט פון עדים אז ער האלט עס נישט גע'גנב'עט, און ממילא וועט ער קיינמאל נישט קענען טון תובע זיין פון די מוכר אויב מ'נעמט עס אוועק פון אים, ווייל דו האסט אליינס מודה געווען, דו האלטסט טאקע פנים, דיין הודאה איז אז ס'איז יא די מוכר'ס, אין היכי תמצא, אדער די גמרא, ר' זביד אמר ניין, ר' זביד טאקע דינגט זיך מיט ר' פפא, ער האלט אפילו נמצא שאינו שלו אינו חוזר, דאמר ליה להכי זביניה שלא באחריות, ער האלט ווען ער פארקויפט שלא באחריות, איז אפילו אויף דעם אויך, איז נישט שלא באחריות צו קיין פאר אנדערע בעלי חובות, איז אפילו, איז אפילו, אפילו אויף דעם אויך, יא. אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר צולייגן נאך צוויי שורות, ווייל דאס האבן מיר שוין אזויפיל מאל גערעדט, מיר ענדיגן די סוגיא, גופא אמר רב אבין בר שמואל משמיה דשמואל המוכר שדה לחבירו שלא באחריות, אין מעידין לו עליה, פארוואס? מפני שמעמידו בפני בעל חובו, ואמר היכי דמי אויף דעם, וואס רעדט מען דא? אי דאית ליה ארעא אחריתי, אויב דער מוכר האט אנדערע קרקע וואס ער האט נאכנישט פארקויפט וואס דער בעל חוב קען גובה זיין, איז עליה דידיה הדר, איז דער מוכר אליינס דארף צוריק געבן פאר די בעל חוב, כדי צו, טייטש ער גייט נישט קענען גיין נעמען פון די לוקח, פון די לוקח, ממילא איז אבער אזוי וואס קען נישט דער מוכר מעיד זיין לטובת די לוקח, ער איז נישט נוגע בדבר, ער האט נישט קיין שום ריווח, יא, ווייל ער האט נישט קיין שום ריווח אדער הפסד אז ס'זאל בלייבן, יא, ביי די לוקח צו נישט. אי דלית ליה ארעא אחריתי איז מאי נפקא מינה ליה מיניה, וואס איז טאקע נישט קיין נגיעה, לעולם דלית ליה ארעא אחריתי. דאמר ליה לא ניחא ליה דליהוי לוה רשע ולא ישלם, זאגט גמרא סוף סוף לגבי אידך, לגבי די לוקח למה למה לוה רשע ולא ישלם הוא, ווייל די לוקח האט דאך געגעבן געלט דער מוכר איז אים מפסיד די געלט מיט דעם וואס דער בעל חוב נעמט עס אוועק, ענטפערט גמרא דאמר ליה להכי זביניה שלא באחריות, ניין, ס'הייסט נישט קיין לוה רשע, נישט קיין לוה רשע, פארקערט אביסל שווער די לשון הגמרא וואס הייסט לוה רשע, איז דען ווארט לוה רשע, די רמב"ן מוטשעט זיך, על כל פנים דאס איז יסוד הגמרא וואס מ'רעדט א גאנצע סוגיא, אז די יסוד הדבר איז אין הכי נמי, אז אין הכי נמי אז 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 איך האב נישט קיין אחריות, אבער די עצם אבער וויבאלד. וויבאלד איך וויל נישט זיין קיין לוה רשע ולא ישלם, ממילא האב איך דא א נגיעה אז אז די פעלד זאל בלייבן כאילו אין מיין ענטיטי אדער אין דיך וואס דו קומסט פון מיך, אז יענער זאל קענען קומען כאפן, ממילא בין איך א נוגע בעדות. פיין.